Lero panyaso voice box tafanakubweratseni kulankhula kwa mkulu wina amene akudziwitsa kuti iyeyo ndi Mr. History is the best teacher. Iyeyo akunena kuti mufune musafune anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party vomerezani kuti pa 16 September pano olemekezeka Dr. Macarthur Chakwera akhala kupitiriza udindo wawo ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Inutu mudaposa kumachedwa ndi Boni Kalindo akwalundi mtanyiwa bakili muzi TV kumanamiza anthu kuti asakalembetse kuti akavote pawaza kuti chisankho chaberedwa. Ndiye lero musalire mukadzapeza mavoti ochepa pa chisankho chimene chikubwerachi. Chitikhala limodzi timvere mkulu ameneyi kuti akuti bwanji ndipakamaliza ngati musangochoka kutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyaso voice box. Mr. History is the best teacher. Yakwana nthawi tsopano kuti history izibwerezetse yokha. The history is going to be repeated. Dr. Lazarus Macarthur Chakwera pa 16 September ikamatati 6 o'clock anthu kuyamba kuvota, ikamatati 4 o'clock kutseka mbwerera zonse zimene mwakhala mukukamba ayi DPP, zimene mukupenga a DPP, zimene mukunamiza anthu a DPP zatha. Tatsala ndi 7 days. 16 September ndiye yankho. Munkachedwa ndi Boni Kalindo ndi anthu anu mukuti Bakiri Muluzi TV, a comrade Mtanyiwa, kumakuza anthu musakalembetse. Ndiye lomwe yonse sidalembetse. Musalembetse Chakwera wabera kale, musalembetse Chakwera upita kutcholo, musalembetse Chakwera wabera kale upita kumulanje, musalembetse Chakwera wabera kale kupita ku Palombe, musalembetse Chakwera wabera kale upita kuzomba, musalembetse Chakwera wabera kale. Lero mukulira vote, lero mukusintha program, lero mukusintha radio, lero mukusintha nyimbo yoti anthu avine mukuti Chakwera wabera mamonita a DPP. Inu mamonita ndi anu a DPP. Chakwera akauza bwanji kuti mukasinthe mavoti. Mamonitors ndi ainu achipani chanu chokondedwa chachimanga folo. Chakwera akauza bwanji mamonita, ndipo Chakwera akakumana ukuti mamonita ndi Chakwera that too far. Thousands and thousands of kilometers away. Chakwera akakuma ndi monitor wakunsanje, akakuma ndi monitor wakutcholo sasamba ali mbo chipaki anadzipaka penti sabata ya time asopota asambira achotse penti akulephereka. Chakwera akakuma naye kuti zazi nthawi yakwana. That is the kick of the dying horse. Yakwana nthawi tsopano kuti agogo akakhazikike. Ndi munayika ati kutali kumangochi anthu muli kutcholo mukalola gogo azikakhala kumangochi azikayang'anira ndani. Mangochi ndi yalusiratu mangochi yonse tambala wakuda kumangochi kuli ma constituency 8 apanga declare kuti ma constituency a mangochi boma pa town yonse yatenga kale MCP. Constituency ya honorable Chambo kumakanjiro yatenga MCP. Constituency ya Gerard Mfana engineer number 3 Gerard Pomwankibe yatenga kale MCP. Iwalani ya DPP ulendo pagirani koma sindikudziwa kuti mukamapagire mulowera kuti tcholo mati munagulitsa minda yonse munachotsa chilichonse munaphwasula palibe chimene muli nacho. Ingakhale office yanu ya DPP kuti headquarters ya DPP ndi iyi, office yathu ndi iyi, mafailo athu ndi awo palibe. District office mulibe, regional office mulibe, national office mulibe. Mbava zimene zimafuna kuba zakumana ndi mwana wa Mulungu. Makumana ndi mwana wa Mulungu Dr. Lazarus Chakwera mudayamba kale kumunamizira zambiri alidu, kuyamba kale kumutukwana alidu, kumujambula zithunzi zosavala ma WhatsApp mwanumo alidu, kumujambula zithunzi zotakuuluka ndi mfiti alidu, kumunamizira nkhani zambirimbiri alidu. Lero mafumu pa Central Region akungokumana naye kwamutsatira wokhatu. Lero akuluakulu ma bishop kumamwitanitsa mipingo achitokane kuti Sunday ino ndikapemphera kuti mipingo yonse yampanga invite Malawi. History is the best teacher. I am Mr. History is the best teacher. Kotere ku Sunday iyi Chakwera waitanidwa ma church pafupi 62 churches ampanga invite. Bwana mubwere mudzapemphere ndife, bwana mubwere mudzapemphere ndife, kuyambira komwe kuchitipa kukafika mpana kunsanja kumufuna, kuyambira kunjinji mpana kunkhotakota, maboma wonse Eastern Region kumangochi
including mzikiti waukulu kwambiri wathu apa Mangochi Center akumufuna kuti bwana lachisanu mupemphere kuno. Mzikiti waukulu kwambiri wakulimbi amwenye andrama zawo amwenye amabizinesi akuti bwana chonde bwe musapemphere kuno. Chala cha Mulungu chikaloza palibe amene angachisunthe. Dr. Lazarus Chakwera 16 September boma kungolowa nkabokosi tambala okuda Chakwera chongu, kansala tambala okuda chongu, MP tambala okuda chongu, konse podzamba kuwerenga mapasti 4 matsakuti Chakwera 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 apitala Chakwera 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 akabambe. Nthawi yakwana mapropaganda anu aja zonse mabaromita mapangaja pa 16 September panja tikufuna Malawi Electoral Commission itiuze kuti ndi ndani amene wathyola 51 plus 53 plus 2. Chakwera mwana wa Mulungu, mtumiki wa Ambuye. Mulungu adamutuma kuti adzaombotse Malawi mavuto. Taona misewu posepose mosasanga mbali. Taona ofesi yopambana pamwamba kwambiri ya Thyolo District Council office yoti sidamangidwepo ndipo ndi chitonzo kuti akumangirani kwanu konko. Chakwera taona nsewu mbambande Chingeni Balaka Mangochi Turnover, nsewu minokhala kuzuzika zaka ndi zaka. Mbambande Chakwera mwana kumanga kuumba nsewu kuumba osati kupaka phula. Tinaona nsewu mbambande Cape Maclear mpana kunyanja kumahotelo. Nsewu mbambande pana anthu akuyenda momasuka anytime. Taona Mangochi tasintha mwana Makida wasintha Mangochi town panopa ndi Mangochi city. Pakali pano anyamata ali pakara kuthamanga ndi malonda anjinga za moto ali pi akaunjika nonse ali pakala para kupanga makwacha. Mangochi panopa ndi mzinda. Chifukwa chani? Chakwera kulolera kumpatsa MP mphamvu zimene akufuna. Boma la DPP limakwenya ma MP osapatsa mphamvu ya osalola zopanga zawo. Nthawi yakwana. Chala cha Mulungu chikaloza palibe angachisunthe. Ife achawo timati elembe nungu angapute wani. Tazula Mangochi iwalani forget forever. DPP forever is gone forever. We don't want to hear. Ndipo sitikuza kuti ma MP kapena mupata ngati mwina kapena 16 kapena 14 kucholo mapita chakucholo matolera mmodzi. Good night, Mr. History, the best teacher.